twagiye kureba umuntu ngaha mu Mwenyi ngaha yagize birthday ni Murundi. Ibirori birakomeye byose, ibitwengo TV. Birthday birakomeye mugabo turababaza ikibazo cy'ibirthday. Ukunze mu mwaka mushasha bawurangiye kandi arongera akabamwe n'umubyeyi birthday nziza. Murabona ibirori birakomeye abadukurikirana ibitwengo TV. Mukande subscribe uyu munsi bitakaje birakomeye. Ibirori murabibona ko bigenda neza. Muramubona yarafite uw'ibirthday wiwe mugabo aratubwira mu mwanya aratubwira imyaka yakuriye. Murabona ababyeyi nyina wiwe yakweze yawereye yanezerewe Imana is very happy to see his daughter is turning. I don't know what is turning 12 or 14 years. He can tell us later on. We are happy. There is a nice cake here. Our brothers and sisters, they are here. They want to enjoy. And the birthday is going to start soon. Yeah, you can see there is a lot of people for the family. There is a lot of people that are here. If you go to TV, Mr. Kansigeshi Kakumeye, we have a lot of young people this year. What? Hey. Find us on the Facebook, find us on Instagram, share, subscribe, and like. Okay? Keke agira ikeke mu mwanya. Nimweze tumweze. Funniest birthday ever, bro. Happy birthday to you. The birthday song is started. The family is happy. The family is happy here. They are celebrating the birthday. Happy birthday to you. Hip hip hooray! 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. She's 13. Indirimbo iraheze hakigira ngo turebe ibikorwa dukorera ngaha. Ndibaza mu mwanya arahava. Mumurebe umwaka arawuze. Uragize Muhammad. Give clap. Muhammad cyane gose Muhammad tugira turebe naho alikata ayigaburira family. We are going to watch how she gonna divide the cake and give it to the family. Ibitwengo TV. Yes, Tujango tumurebe uburyo akata ikeke asanzagize mu muryango aho umuryango bene wabo arayikasa The cameraman is very happy. Soon as we will have something here. Hey, we're gonna have something here. It's a beautiful cake, very classic cake. Hey, watch. We're gonna use the cake. We are giving you the new news every time, every second. You can see Grandma here. She's very happy. The granddaughter is her birthday. She's very happy. And she's giving mom. Grandma, Julia, your grandma. Your brother. Johnny.
Listen. So go to uncle. Go to uncle. Go to uncle. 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 Ini gara kadize mukobaro yundi gaje aramuhereze nyina wiwe aramuhereze keke ajaga gaburi amuhe nawe tumurebe kumurava hana anti wiwe abana se wawe Ajanga tamike nyina ajanga mutamike kwego TV mudokurikirane mukurebe nyina keke ako wawe nawe nyene ngarakene keke ibi twego TV muturebe argiraye keke se waba aragira mwese wabo aramuha keke ibi twego biramitse se waba hakubita hasi muhe nawe muhe nawe kweri binezerwe gusa mumurebe aramwonge nawe nyene ategereza kumuha kugira ngo umwaka mwiza agitangire neza ibitwengo TV aramuhereje turebe ibintu biragenda neza cyane rwose ukorera abantu bararyohewe ifamili barayihaye naho hajya hashikirwe abandi bantu nabo kira umuntu wese agira arebe icyo yotora ko iteke nini ifamili yateguye urubanza rukomeye rurerure inyama hariya zirakuba umuryango uraha reka ntiworeba ibintu birakomeye ahubwo irana hafi nasigara murebe Joke TV, Bitwego TV. We are here. For us on the Facebook, Instagram. Turabacabahereza amakuru ngaha. Muramubona umukobwa mugabo araza kwinjira umwaka yakwinjiye. How old are you now? You tell it. 13. You look so big. You look like a 16, 17. Well done. You look after yourself and we wish you a good future. Abasigaye mubandanye muryoherwe ibitwengo TV natwe mu mwanya duhava twinjirayo so we're gonna have some cake there. It has been divided to all of us here and we thank you. We wish her for happy birthday. We wish her for the good study everything ibitwengo TV. Unezerwe uryoherwe urabahaye amakuru urabona birthday kigenze neza sinzi family icyo bivuga ko umunezero wabafise yamaze kubona uze abarozi bakenewe kandi dusanzwe kumva amakuru uramwitaho cyane turabona ibikorwa mwateguye na nyina w'ibintu bikomeye bamuradasiga urakoze cyane rwose na nyina umugarandi babona umwana wiwe akwira imyaka 14 akaba mwitaho akamurera urabona ibintu bimeze neza yanezerewe ibikorwa bakoze na nyina wiwe na garandima uramubona ko byoroshye. They have done the greatest family job. Everybody enjoying it, having the cake. The mom and the grandma is happy. Also we are happy. But no one is dancing. No one is dancing. No one is dancing. People should be happy. That's all of you. Okay. Munezerwe Bitwengo TV, Bitwengo TV muratubona.
murabona ibintu ko bimeze neza bariko bararyoherwa ngaha aha murebe nguyu wakwije imyaka 14 aranezerewe amakeke bana bariko barajya imbabura hariya reka ntiworeba inyama zabuze kizijya this is the very greatest birthday I ever seen in my life. It has been organized very well and it has been prepared and the family is very happy. You see them, they are dancing. You see the grandma is the most so happy. I don't know the mom. The mom look like no happy. We don't know what happened. But she should be very happy. She should be very happy because the daughter is turning 14 years. 14 years is a good age where the kids can focus for the future, education, and a lot of things. This is all the family, and they are inviters as well. They are here to enjoy together with cake. Uyu n'umuryango wose uriko uranezerwa waryohewe ibintu bimeze neza. Ibitwengo TV, Joke TV tubaha amakuru agezweho umwanya ku mwanya. Muryoherwe ikeke iracahari ntibananire n'inyama ziracahariga. Abavyeyi ngaha bakoze ibikorwa bikomeye cyane gose. Uwinaniwe kirece uwinaniwe gusa kirece uwinaniwe naho ubundi ibintu bimeze neza cyane gose. Kirece uwinaniwe ibintu biracaryoshe. Grandma nyokuru wewe naranezerewe cyane gose, nyina wiwe nawe akamwemwe kamwiciye ku mutima reka ntiworeba. Kamwishe ahubwo mu minsi ndibaza n'ubundi ari mu nzira. Kwanza turabona yuko anezerewe cyane gose. Ndibaza n'ubundi ari mu nzira mu bana afise. Ndibaza sumwe afise, hariho n'abandi bari inyuma bagiye kugira birthday. Murabona yuko ibikorwa akora ibi bintu vyigisha. Hari abavyeyi benshi badakorera birthday abana babo, turabakanguriye. Reka tubaze umuvyeyi ngaha. Nyokuru ikintu wobwira ku bavyeyi badakorera umunsi mukuru ku bana bakwije w'amavuko nk'ibi wakoze ibi bikorwa binezerewe cyane gose, wobahanura iki? Wobivuga kuki? Abana bamaze imyaka n'iyindi kandi bakaryoherwa kandi bakamenya ko bafise abavyeyi nabo bahamwe muri Australia bakaboneka neza kari abana bafise abavyeyi bakagira neza. Okay muvyeyi urakoze, urashimye, ndagushimiye nkora mu ntoki. Ibi umuvyeyi mwumvishe impanuro yaduhaye impanuro kweri. Yaduhaye impanuro yuko gukora birthday ari ikintu gikomeye mu buzima. Abafise abana, abavyeyi mwese mufise abana, abafise abana mwese mukwiye kuza murakorera birthday abana banyu. Birthday irakenewe cyane gose mu buzima. Birthday irakenewe. Abatarayikora namwe muze mwibuka mwandika itariki abana bavukiyemo, mubakorera birthday kugira ngo banezerwe bishime. Ni naho bazogira iki? Ni naho bagira intuzenyi. Okay? The birthday iracabandanya n'abandi bakomeza kuza. The birthday is still continuing. And even others they are still coming. The others they are still coming here. Muryoherwe. Ikeke yatunganijwe mu buryo budasanzwe kweri, mu buryo tutari bwabone ngaha. Najewe murabona ngira najewe murabona barampaye ngira nihereze. Ibintu birakomeye bigenda neza. Keke ibintu bimeze neza cyane gose. Reka ndayumvirize numve uburyo bayitetsemo kwanza. Turaza abavyeyi ba kera bakora ibintu bitoroshe, si by'ubu. Rero
birthday iraheza abadukurikirana muze mwongere mudukurikirane Ibitwenzo TV Joke TV murakoze cyane gose muryoherwe mugabo tubibukije gukorera birthday abana kari vyiza. We are reminding you to do the birthday for the kids is a very good and it is a very nice. And we still in the new year. I wish you all a new year. Thank you very much. Murakoze cyane gose Ibitwengo TV.